Deh, lalok je Ceri ko jam siko ya. Macam cogok dari tadi, main curik ya lah. Kau nan tek alai deh, Ceri. Lah sudah kau pulang asmara subuah, kau lanjuik lalok baliak. Lah jam 3 ari ko ah. Nak kau tolong cak lah den doh. Eh, urang puaso, mai-mai ko puaso mamberang tu, ilang pahalo puaso tu, ko. Kau puaso-puaso kecek kau. Puaso ula kau namo mereko lalok ka lalok sakarajo kau. Ula ge awaknyo kecekan sacantik ko ah. Kalau den ula tu mai apo? Manjawek jo kau lai. Kau tolonglah den buek kue rayo ge tu ah, mambarasiah rumah banyak karajo den, lai malah petai-petai den dari tadi ah. Apo nak ka dibarasiahan, nan lah barasiah rumah tu mah. Urang kini nak ado barasiah rumah lai doh. Peralatan rumah tu nak ka diganti lai. Jan manjawek jo kau lai, kau turun ka bawah tu ah, tolong den. Ndak nampak dek kau ko Ceri ah, rumah baleak sadolahnyo, kain ka dilipek, kain ka digosok lai. Kamari lah kau ah, kau tolong kau ah. Ai nio urang mangabihan rumah ko, tapi urang ndak nio modeko rumah ko doh. Balilah furnitur-furnitur baru di rumah ko, caliaklah. Sofa lah lamo, lemari tak ado. Mai balilah furnitur di Furnitur Empat Putri Ira tu kan murahnyo, free ongkir tu se-Sumbar. Kalau lah rancak furnitur ko mah, urang barasiahan rumah ko ko mah. Tapi urang nio sagai kamar set tu ha. Tadi kan urang lalok dek amai, kasua di bawah senyo. Balian dipannyo kasua urang tu, balian lemari hiasnyo, balian lemari bajunyo. Kok sado alahnyo, furnitur rumah ko harus baru, sofa, lemari hias, sado alahnyo. Ih, banyak kandak kau lai. Awas kau bisuak, ayo, nak den agiah kau THR. THR? Makan lamang pakai gulo, makan nyo di rumah KPR. Emang umua sagiko masih dapek THR?